Sunday, everyone. Hallelujah. Glad to be here again this morning. God is good and all the time. Amen. We believe that this morning. Amen. Every circumstances is in our life that we never fail. He never fail, and we know that He is good at all the time. That the love that endureth forever. Yeah, haleluya. Praise God. Selamat datang Bapak Anto. Puji Tuhan, senang boleh beribadah bersama pada pagi hari ini. Ya, kami terus berdoa biarlah penghiburan daripada Tuhan Yesus selalu beserta semua keluarga, ya, yang ada di sini dan juga yang ada di Indonesia. Ya, nanti kita akan ngobrol-ngobrol lebih banyak lagi ya untuk acara ke depan. Tapi happy Sunday everyone. Amen. Hallelujah. The life that we are living right now, our life, yeah, is full with many different things and seasons. Amen. Ya, hidup kita selalu melewati banyak hal, ya, banyak musim, saudara. Good times and sometimes bad times. Ya, sometimes bad times. When we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, we live our life according to His will. Amen. Ya, pada waktu kita terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, kita seharusnya hidup di dalam apa yang Tuhan mau. Ya, dan saya tahu kita semua nggak ada yang perfect. Not one of us perfect, right? That's including myself. But we always want to surrender our plans to Him, that we know that His plan is the best plan for us. Amen. Ya, rencana dan rancangan Tuhan adalah selalu yang terbaik di dalam hidup kita. When we accept Jesus, from that day forward we are facing trials and battles in our life. Pada waktu saudara terima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, keadaan saudara, hidup saudara bukannya menjadi nyaman seringkali saudara, tetapi ada hal-hal yang harus kita hadapi, hal-hal yang harus kita lewati. That's the battle of life. Ya, kedagingan kita sendiri kita harus hadapi setiap hari. Amin, saudara. That's the battle that we have to face every single time. That's the condition that we as a Christians need to accept and to realize. Sebagai orang Kristen, kita harus mengerti, kita harus tahu keadaan dan situasi kondisi seperti itulah yang harus kita hadapi, saudara. Jangan pernah ada, ya, di dalam pikiran saudara dan saya, pada waktu engkau menjadi orang Kristen semuanya akan menjadi baik-baik. When I accept Jesus, I know that my life will be all good. Nothing bad will come toward me. I'm not gonna facing any challenges. I'm not gonna be facing any more trials. Semuanya akan berjalan smoothly. That's the lies. Hallelujah. That's the lies. But we know that whenever the season, apapun musimnya, kita tahu Tuhan ada di sana. Amin. Ya, apapun keadaan saudara dan saya pada hari-hari ini, percayalah bahwa Tuhan ada di dalam hidupmu hari ini. The one thing that we know, that we already learned, we already talk about this so many times, that the battles belong to the Lord. Amen. Semuanya itu belongs to the Lord. Even though that we have to be in that battlefield. Walaupun kita harus menghadapinya, saudara. Amin. Masih ada, saya ada di sini waktu sampaikan tentang Daud, ya.
Daud dengan Goliath. Remember, the battle is going on. God can kill Goliath at any time, right? But He wants somebody to step forward into the battlefield so God can use him or her to kill Goliath. He gave so many chances to all these other people. Semua yang ada di sana, abang-abangnya Daud, pahlawan-pahlawannya Saul, bahkan Saul sendiri, even the King Saul himself. If they step into that battle, God will protect him. I believe that. Amin. Tetapi nggak ada yang mau, saudara. Nobody wants to stand in that battlefield because fear took over their life already. Karena rasa ketakutan sudah menghinggapi hidup mereka. Mereka berpikir, I'm the one who will kill Goliath. No, you can't. Kalau saudara dan saya katakan di dalam hidupmu bahwa you will fix your problem, I will move the mountain, I will take care of my problems myself, you lie to yourself. You're never going to be able to do it. Amin. Makanya kita, ya, itu adalah kesombongan yang luar biasa, saudara. Pada waktu engkau katakan, nantilah kalau semuanya sudah baik-baik, dengan kata lain, engkau mengatakan, I'm gonna fix my problem. When many times, you already know you will never able to fix your own problem. Saya punya, dulu saya merokok itu bisa sampai smoke like, oke lah, seneng gitu ya. Sampai berbungkus-bungkus gitu sehari. Itu dari mulai umur, kalau di Indonesia, when you still young, you can buy cigarettes. And then, so many times, I regretted it, right? And I try to quit smoking with my own strength. What happened? I always fail. Nggak bisa, saudara. Ya, bisa sampai shaking badan begitu. Ya, kalau nggak kena itu rokok. But at one time, at this one night, I said, Lord, I don't want to do this anymore. I don't know how to do it. I'm just gonna surrender this to you. You know what? Never, I have no plan, nothing. But all week, right? All week, that God take me and put me in this place that I even take a sip or a one of that cigarette into my mouth. Amen? Nggak dibikin suatu keadaan di mana saya tuh nggak sampai berpikir untuk ambil itu rokok, saudara. And there's so many other things in our life that God wants us to be able to handing it over to Him. Ya, kita coba begini, kita coba. It's nothing, because what? Only God can fix that. Amen? Yeah, the battles belongs to the Lord, but we have to be in that battlefield. Amen? To see miracles in our life, we cannot avoid the battlefield. Kalau saudara mau melihat mujizat di dalam hidup saudara dan saya, kita nggak boleh, ya, tidak masuk di dalam kondisi-kondisi seperti itu. God preparing us through the battlefield. Ya, banyak orang tuh lari dari apa? Dari battlefield itu. Run away from the battlefield.
And some even act like Saul. Orangnya gagah, tetapi penuh dengan apa? Ketakutan. Dia tinggal di dalam tendanya, enakan di tenda. Saya nggak lihat apa-apa. David won't kill and conquer Goliath if he's not stepping into the battlefield. Benar nggak, saudara? Kalau dia nggak masuk menerima panggilan itu, saudara, dia nggak akan pernah membunuh Goliath. To see miracles in our life, we cannot avoid the battlefield. God is testing us but never tempting us. Tahu bedanya ya, saudara ya? Diuji dan dicobai. Tuhan itu nggak pernah mencobai, tapi Tuhan akan selalu menguji kita. He will always testing us, but never tempting us. You know the difference? Kalau testing to make you grow up. Kalau kita sekolah, kita ikut tes, maksudnya supaya kita fail apa supaya kita bisa naik ke tingkat berikutnya? To grow. Amen. God is testing us every single times. Ya, sekarang tinggal kita mau nggak masuk di dalamnya apa tidak. If we wanna grow, we have to go through it. James 1. Coba ya, Yakobus 1. Verse 13 and 14. Yakobus 1 ayat 13 sama 14. Amen. Thank you, Rachel. Alright, kita baca ya sama-sama ya. 13 dulu, nanti kita baca yang 14. Bahasa Inggrisnya aja. 1, 2, 3. Let no one say when he is tempted, I am tempted by God. For God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. 14. But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Firman Tuhan katakan, Tuhan itu nggak pernah mencobai saudara dan saya. Haleluya. Jangan pernah saudara katakan pencobaan-pencobaan yang Tuhan berikan di dalam hidupku. Nggak ada, saudara. Ya, jangan sampai salah. Pencobaan itu datangnya daripada keinginan saudara dan saya sendiri. Your own desires in our life. Testing comes to get you to overcome it and passing the test. But temptation comes to make you fall and fail. Tujuan daripada temptation itu supaya saudara dan saya jatuh. Temptation datang dari keinginan saudara sendiri. Temptation come from the devil and ourselves. After Jesus got baptized in the Jordan River by John the Baptist, the Holy Spirit took him to the desert. And on the desert, devil came to tempt Jesus, but he didn't succeed with his plan to make Jesus falling into sin. Tuhan Yesus adalah 100% God, but he also 100% man. Dalam hal ini, dia sedang dicobai oleh iblis supaya dia jatuh ke dalam dosa. Hal yang sama akan sering nyata dan jadi di dalam saudara dan saya sebagai anak-anak Tuhan. Temptation will come, tetapi Yesus sudah menyatakan dan juga memperlihatkan kepada saudara dan saya. Maybe some of you said, well, Jesus is God. Yes, He is. Tetapi pada waktu itu, He is as 100% as man. Kenapa, saudara? Karena di situ dia juga merasakan apa? Benar-benar merasakan kelaparan itu, saudara.
He felt the thirsty, the hunger. Ya, makanya dicobai oleh iblis. Kamu kan anak Allah, coba dong itu batu bisa kan kamu ini jadi roti. Bisa nggak? Bisa, saudara. Tapi di situ dia sudah jatuh di dalam dosa. Kenapa? Karena dia mendengarkan suara iblis di dalam hidupnya. He was listening to the devil. Instead, stay in the truth of the word of God. Amen. Makanya dia menyatakan apa? Mengalahkannya dengan firman. He defeated all the temptation with the word of God. Ya, nanti saudara lihat lagi, baca lagi. That he stay put and being truth in the word of God. But the Bible said there's other temptation that can come from our own self or because of our own doing. Temptation-nya itu karena apa? Karena keinginan kita, karena kemauannya kita, akhirnya kita jatuh di dalamnya, saudara. When this happened, don't ever say, I know God allowing me to go through this trial. This trial is not because of God, it's all because of you. You are going through the trials because you choose to go through it yourself. Contoh yang gampang aja, saudara. This is a very simple, explanation, example. When you know you cannot afford to buy the expensive car, but you choose to get it anyway. Ya, mungkin ada mobil yang I really like this car. I really want it. Paymentnya berapa? 1.300 sebulan. 1,300 a month. Man, dihitung-hitung ya kan? Dihitung-hitung. You can't, nggak bisa ini. But I really like it. I'm just gonna get it anyway. Dia udah tahu, saudara, they cannot afford it, right? They cannot afford it, but they get it anyway. Later, you having problems to make that payment every month. Ya, kalau bulan pertama nggak bayar apa-apa ya kan, it's okay. Ke sana kan. Nanti bulan kedua, ketiga mulai struggling. Oh man, 1.300. Who's allowing it to happen? Is it God or your own desire? Tuhan, tolong Bapak lewati permasalahan ini. Ya. Hallelujah. You get what I'm talking about, right? When this happened, don't ever say, I know God allowing me to go through this trial. Benar nggak apa nggak itu statementnya, saudara? God give you all the free will in your life. Kita dikasih free will, makanya kita bukan orang ini, bukan robot, saudara. Udah diprogram, cek. Kalau disuruh doa, langsung ikut doa. Kalau disuruh ibadah, langsung ikut ibadah. Soalnya udah diprogram semua. Tapi Tuhan kita luar biasa, Dia berikan kepada kita free will. He said, don't do this. If not, you're gonna go into the problem. But you do it anyway. Why God never stopped me to do the bad things? Because God give you the free will. Luar biasa nggak Tuhan kita? Tuhan kasih kita free will.
Tuhan, kenapa Engkau tidak tutup itu pintu waktu saya mau masuk ke dealership itu? Hah? Iya kan? Luar biasa Tuhan kita. Sampai ada orang pernah bilang begini, Pastor, bukan tanya ke saya lihat ada hamba-hamba Tuhan, dia ada dapat pertanyaan. Dia bilang, kenapa Tuhan itu menciptakan pohon, ya, pengetahuan yang baik dan yang jahat? Kenapa Tuhan taruh di situ? Kalau nggak ada pohon itu kan Hawa nggak ambil itu buah. Pernah nggak dengar ada orang bilang begitu, tanya? You know why? Karena Tuhan tuh nggak mau menciptakan kita itu sebagai robot, saudara. Tuhan kita luar biasa, dahsyat. Dia memberikan kepada kita, He gave us all the free will in this world. Haleluya. Who's allowing it to happen is our own desire and other desire and decision. Some of us trapped and stuck in this predicament. Kita masuk di dalam keadaan di mana yang kita pilih sendiri, saudara. You know, you gave the wisdom, diberikan kepada kita semua hikmat yang kita terima, tetapi kita memilih sesuatu hal yang menjebak kita dan kita nggak bisa keluar dari situ. Yang di sini nggak pernah begitu ya. Haleluya. Predicament, you cannot get out. We stuck in the bad situation because of our own decision. And we make it sound spiritual and saying, thank you God that you're allowing me to go through this valley and difficulty. Wah, ini orang rohani banget ya. You know, so spiritual. Oh, kalau berdoanya begitu, thank you Jesus. You let me go through these trials and tribulation. Even though I'm going through the valley of Haleluya. Tetapi kenapa dia sampai di tempat itu? Karena keputusannya sendiri. So this morning I want to take you back to this story about those bad decisions of this man of God, hamba Tuhan yang luar biasa, anak Tuhan yang dahsyat, saudara. Anak Tuhan bisa ambil keputusan yang salah nggak, saudara? Haleluya. Praise God, amen. Seringkali saudara dan saya juga bisa masuk di dalam hal-hal yang seperti ini. 2 Samuel 11 ayatnya yang pertama, saudara. Yeah, this is a very popular, and then I know that you all already read this and you know many times, maybe even. 2 Samuel, 2 Samuel 11, chapter 11 verse 1. Alright, kita baca bahasa Indonesianya ya saudara ya. 1, 2, 3. Pada pergantian tahun, pada waktu raja-raja biasanya maju berperang, maka Daud menyuruh Yoab maju beserta orang-orangnya dan seluruh orang Israel. Mereka memusnahkan Bani Amon dan mengepung kota Rabah, sedang Daud sendiri tinggal di Yerusalem. Haleluya. We see this, the decision, and then we see that there's nothing wrong with this, right? Now we'll see what will be leading into that decision on later days. Apa yang terjadi, saudara? King David said, on that day, on that spring day, all the kings usually will go to war with their men. Seharusnya Raja Daud pada hari itu, pada waktu itu, ikut sama orang-orangnya untuk berperang. Tetapi dia bilang, aduh,
agak ini nih apa, letih nih ya kan, pegel-pegel. Ini dulu lah, off dulu lah, time out dulu, vacation dulu, vacation. Jadi dia bilang apa? Dia bilang, gue tinggal dulu lah di castle. I just want to relax for a little bit. Stay in the castle and not in the battlefield. Something normal. Biasa nggak kalau kayak gitu, saudara? Ya biasalah. He's the king, right? He's probably tired and need to rest and relaxing. But you know what? That normal decision, that seems like a normal decision, actually turned into a big disasters in his life. Keputusan yang kelihatannya biasa aja, saudara. Abang lagi capek. Masa perang terus sih? Perang terus. Battlefield. Loh, santai. Apa yang terjadi, saudara? Instead walking in the chaos of the battlefield with his men, he was walking in the serenity of his palace. Kalau di battlefield mungkin orang teriak-teriak, wow, maju, masuk dari kanan, wow, semuanya segala macam teriak-teriak. Amin, saudara. Chaos. It's not something it's nice. Tapi dia pilih di tempat di palace-nya, mungkin ada musik-musik. Ibu Ripka main itu kan, keyboard. Ya, dia lagi jalan-jalan, tenang, enak kan, hati teduh kan, ya kan, lagi di mana ya kan, di Cancun mungkin ya, atau Hawaii, you know, ya, yeah, it's so beautiful, lihat dengar suara burung, no chaos. No chaos at all in the castle. Nggak ada kedengaran orang teriak-teriak. Nggak ada kedengaran hal-hal yang menyakitkan. Tidak ada melihat, kalau di battlefield you'll see stuff that you don't want to see, right? You heard stuff that you don't wanna heard. Itulah battlefield. Itulah perjuangan. Itulah keadaan kondisi yang David away from. The serenity and the calmness of the palace should give you strength and security. Harusnya kalau saudara, ya, Raja Daud ada di tempat keadaan seperti itu, harusnya rejuvenate, right? Mulai lebih apa? Tenang lagi, udah mulai semangat lagi, ya kan? Tetapi saudara, justru what happened? Instead of that, he put his guard down and attacked by his own desire. Keinginan hatinya menyerang dia pada saat keadaan seperti itu. He was walking in the roof of his palace. Lagi jalan-jalan sore, saudara. Nggak tahu ini jalan-jalan sore apa jalan-jalan pagi ini. Yeah, but the rooftop allows him to look over his kingdom. Yeah, the palace. Dia paling semuanya dia bisa lihat, saudara. When he looked over and looked down, he saw Bathsheba taking a shower. Dalam keadaan seperti itu, dia lagi ini nggak tahu ini kenapa bisa itu ya. Tiba-tiba dia lihat, ada orang lagi mandi. Wanita ini lagi mandi di sana, but he didn't stop there. He looked over and watched her taking a bath.
Look, the serenity, kondisi, situasi, keadaan itu tidak membuat saudara dan saya aman, saudara, daripada serangan. Justru di dalam keadaan yang sepertinya harusnya aman-aman, dia diserang dengan luar biasa oleh keinginannya sendiri. His own desire make him put his guard down, and he got attacked on that day. He never turned around. He never turned back. Oops. Ya, mungkin sempat lihat, tapi langsung balik badan dong. Bisa nggak? Bisa. Walking away. He was walking on the roof of his palace, and he was looking at Bathsheba. He didn't stop there. Nggak cuman itu, saudara, right? You all know the story. He didn't stop there. He said to his guard, dia bilang sama penjaganya, pengawalnya, dia tanya, itu siapa? Yang mana raja? Itu yang di sebelah. Dikasih tahu, oh itu Bathsheba, istrinya Uriah. Harusnya udah stop juga ya. Oh, udah ada suaminya. Ini istri orang. Bukan hanya, it's not just any other men. Uriah fight for him. Prajurit yang sedang berperang untuk Daud, saudara, di medan pertempuran, di mana Daud sebenarnya harusnya ada di sana dengan dia. Look at this. So many things happen because of that one normal decision that he made without consulting to God. Firman Tuhan katakan, seharusnya dia ada di medan perang. But he said, oh, I don't want to be there. I want to be in my palace. Waktu dia tahu Bathsheba itu istrinya Uriah, dia nggak bilang, oh istrinya, oh udah ada suami ya, oke. Bertobat ya kan? Tapi nggak stop di sana, saudara. Dia bilang sama pengawalnya, dia bilang, panggil, go call her into my palace. Bukan cuman mau chit chat, it's not just chit chat. Bukan cuman mau ngobrol-ngobrol, saudara. Tapi the desire of his heart, already taking over his life. Udah dikuasai sama apa? Keinginannya, saudara. Nggak terbendung lagi. And he slept with her. Dia akhirnya tidur sama Bathsheba. Karena saking jamunya itu paten, saudara. Berapa bulan kemudian Bathsheba-nya pregnant, hamil. Hamil, saudara. There's so many chances for David to stop sin in its place and break it. So many chances. Banyak kesempatan yang ada di hadapan Daud untuk dia turn around and run away from it. Haleluya. Decision. Keputusan yang saudara ambil hari ini akan menentukan masa depan saudara. The first mission was when he decided to stay in his palace, comfort zone, rather in the battlefield with his men. Satu yang pertama yang dia sudah lakukan
Yang salah adalah dia memilih untuk tinggal di dalam istananya daripada tempat di mana dia harusnya ada pada saat itu. The one that he supposed to be at. Tapi dia pilih keinginannya daripada apa yang Tuhan mau, saudara. Most of us, if we have to choose between this battlefield and the palace or the home, most likely we choose what? The palace, of course. Choose to choose the calm than the chaos. Maunya yang apa? Yang tenang-tenang daripada yang banyak masalah, saudara. Chaos. It was very natural. Natural nggak? Very natural. Sebagai manusia maunya kita yang apa? Mau yang tenang-tenang aja lah. Ya. Tapi anak-anak Tuhan, ya, sekali lagi saya ingatkan, our life is a battlefield every single day. Hidup saudara dan saya itu di bawah Tuhan itu bukannya dijanjikan semuanya akan tenang-tenang, saudara. You will go through these trials. But like David, when he is supposed to be in the battlefield, we also choose not to be in the place where God already prepared us to be at. Remember, bukan engkau yang memilih aku, tetapi aku yang memilih engkau. Dengan kata lain, the predestination that God already have in your life, already prepared in your life, God already put you in the certain places. Dan Tuhan tidak pernah salah. God never be wrong on this. Rencana rancangan Tuhan juga akan terus berjalan dan akan terjadi, saudara. Tetapi seperti Raja Daud, sometimes we choose not to be in that place. Kita lebih memilih di mana tempat yang lebih comfort. I rather to be here. Bukan apa maunya Tuhan, tetapi apa maunya kita. Aduh, maunya Tuhan susah. Pusing. Ya kan? Kadang-kadang suka begitu ya. Mendingan di sini enak, santai. Be careful. You're not supposed to be there. The place can be chaos and seem unpleasant, but that is the place that you supposed to be. Pilihan ini memang seringkali ya kita bukan suatu hal yang mudah, saudara. Apalagi di Amerika ini ya kan, you have so many choices that you can do. God is working in any condition and situation of your life, even when it seems chaos all around you. Seringkali suara Tuhan datang, Tuhan berbicara kepada saudara dan saya in the storm. Di dalam badai, saudara. Di dalam keadaan tidak biasa-biasa, dalam keadaan-keadaan yang mungkin engkau katakan, kenapa Tuhan, kenapa Tuhan, kenapa Tuhan. Di sanalah Dia sedang berbicara kepada saudara dan saya. Like David, sometimes you feel like it's better for you to move away from that chaos or that battlefield. But your feeling is wrong because you choose to step away and leaving the divine intervention in your life. Tuhan sudah lakukan, Tuhan sudah siapkan.
You're entering into a place called your own desire. Kita masuk di dalam suatu keadaan di mana kita masuk ke dalam tempat yang kita namakan keinginan hatiku. Masuk di dalam keadaan di mana maunya kita, bukan maunya Tuhan. Hati-hati, saudara. Dan firman ini datang untuk saudara dan saya, amin. We have to be able to be selective. Kita harus tahu dalam keadaan seperti apapun, you have to know if that's the one that God puts me in, I'm gonna stick it through with God. Amen. Yeah, the innovation will come. It's a very dangerous place to be in because sin is speaking and ready to strike. David did not run away from sin like Joseph in Potiphar's house. Masih ingat Yusuf? Sama, saudara. Daud sebenarnya harusnya bisa bilang no, stay away, gak mau lagi, ya kan? Tetapi dia makin menjadi-jadi. Apa yang dilakukan Yusuf? Yusuf bilang, bukan bilang dia sudah ditawarkan hal yang sama, tetapi Yusuf bukannya langsung mendekat, tetapi dia semakin menjauhi dan bahkan lari dari tante Potifar itu, benar? Hal ini, saudara, adalah suatu keadaan di mana kita diberikan kondisi-kondisi di dalam kehidupan saudara dan saya, untuk saudara dan saya dapat memilih mana yang benar. Amin. Kalau saudara robot udah dibikin programnya. Kalau ada melihat begini, if you have you are a robot, the program already say, if you see this, run away. If you happen to be in this kind of place, run away. Tapi enggak, saudara. Kita bukan robot, makanya saya katakan sekali lagi, saudara dan saya diberikan free will for you to be able to choose. Amin. Ya, Tuhan kita luar biasa, saudara. Tuhan nggak mau saudara mengasihi Tuhan itu terpaksa. Ya, I'm gonna program you that you gonna love me all your life. Cerek, udah jadi. Tetapi dengan segala keadaan saudara, kondisi saudara, that you love your God. Amen. Dengan keadaan seperti apapun, engkau mengasihi Tuhan dengan segala-galanya, saudara. David did not run away. He get even closer to it, and he got swallowed by it. His own desire failed him, and he kept sinning. He kept sinning. I'm gonna cut this short. Apa yang dia lakukan, saudara? Pada waktu dia tahu Bathsheba sudah hamil, dia datang bertobat nggak? Nggak, saudara. Gimana caranya ya, biar saya nggak ketahuan? How can I do so nobody see that I did wrong? Biasanya tuh kalau kita udah biasa bikin dosa, saudara, ya, supaya untuk nutupin dosa yang satu, bikin dosa yang lain, ya kan? Wah, ini bikin lagi yang lain, sampai akhirnya apa? Skakmat, nggak bisa lagi kemana-mana, saudara. He said to his guards, "Waduh, okay, call Uriah from the battlefield." Ya, bilang dia datang ya vacation, jangan di tempat perang. Baru disuruh Uriah untuk pergi ke rumahnya. Pulang ke rumah. Maksudnya
Ya, biar Uria tidur sama Batseba. Nanti jadi kalau Batseba, orang-orang lihat Batseba hamil, oh emang anaknya Uria. Tapi Uriahnya ini prajurit yang luar biasa, saudara. Dia sampai bilang, enggak, masa saya tidur sama istri saya, teman-teman saya lagi berperang, nggak mau. What a man, ha? Uriah bilang enggak. Daud bilang, ini parah juga nih si Uriah ini. Benar-benar prajurit asli gitu ya kan. Kasih wine. Kasih wine biar mabok, baru nanti dia pulang. Tetap aja juga nggak mau, saudara. Sampai akhirnya Daud bikin apa, saudara? Ada yang masih ingat? Dia bilang sama Yoab panglimanya, dia bilang, oke deh, kalau cara begitu nggak bisa, ini kita pakai cara yang ini aja lah, ya kan? Dia katakan, suruh si Uria prajurit ini, when he step into the battlefield, put him in the very front row, so he will get killed. Apa yang terjadi, saudara? Mati dia memang. He got killed. Uriah got killed. Baru Daud bilang, untuk menutupi, dia bilang, my condolences to you, Batseba. I'm so sorry that your husband die in the battlefield. Saya minta maaf di medan perperangan. Untuk bisa saya membalas jasa-jasa suamimu, I'm gonna take you as my wife. Luar biasa ya Daud ya. Yang ini ditutupin sama yang ini ditutupin sama yang ini, terus dibikin. Tapi nggak ada pertobatan di sana. Orang-orang ngelihatnya gimana? Kira-kira, saudara? Orang-orang ngelihat Daud kayak, wah, memang orang bijaksana luar biasa. Raja Daud emang nggak ada lawannya. Dia memperhatikan janda-janda. Hah? Haleluya. Suaminya udah mati, dia take care istrinya. Orang kalau ngelihatnya kan luar biasa kan, saudara. Tapi mereka nggak ada yang tahu apa yang udah dikerjakan Daud. Covering his sin with other sin until those sins gave birth to at the end. Jadi saudara, saya akan tutup di sini. Pada waktu Nabi Nathan datang kepada Daud, Nabi Nathan bilang, dia ceritakan, ya, saudara tahu semua ceritanya. Dia bilang, ada dua orang yang bertetangga. Yang satu domba-dombanya cuma satu. Yang satu punya domba yang banyak sekali. Dia bikin pesta. He throw a party. But when he throw a party, he took his neighbor's sheep instead of his own sheep. Dia bikin pesta dengan domba tetangganya daripada dombanya sendiri. Wah, kurang ajar itu orang. Daud bilang begitu, marah-marah kan. Who's that man? Katanya. Who's that guy? That was you. Saudara, kita melihat memang Daud itu bertobat. He repented at that time. Tetapi dosa yang sudah dilakukan berbuah-buah, saudara. Kalau nanti saudara pulang, saudara baca lagi itu cerita itu, terus ke bawah, engkau akan melihat anak yang dilahirkan Batseba juga meninggal, dan anak keduanya yang namanya Raja Salomo, saudara. Akhir hidupnya
penuh dengan kemalangan. Mempunyai 12.000 berapa? Iya. 1.200 lebih. Ya. 1.000 lebih ya. Pokoknya banyak banget deh. Istri sama gundik-gundiknya saudara. Ya. Itu buah daripada dosanya Daud. Walaupun dia sudah bertobat, tetapi dosa itu terus berkembang dan bertumbuh. Dan masa hidupnya, at the end of his time, dia bukan menyembah Tuhan, tetapi menyembah dewa-dewa, Baal-Baal. Be careful of the decision that you are making today. Jangan pernah lari daripada panggilanmu. Jangan pernah lari daripada battlefield. Biarpun kelihatannya chaos, stick. Karena memang disitulah Tuhan sedang memurnikan saudara dan saya. Disitulah kita sedang dipertajam, saudara. When you run away and put yourself into your own desire, bad thing can happen to you. So today, let us all learn from the mistake that King David made at that day. Sesusah apapun saudara, ya, keadaan, stick with God, stick with His plan, and stick together. Amin. Seharusnya Raja Daud ada di battlefield itu bersama dengan semua prajurit-prajuritnya. Tetapi dia memilih untuk ada di tempat yang lebih enak, saudara. Tetapi di situ justru disaster came over his life. Amen. Haleluya. Saudara semuanya menerima firman ini. Ya, haleluya, lambaikan tangan saudara, bersyukur pada Tuhan pada saat ini apapun keadaan saudara dan saya. Ya, stick together, stick with God. Amen. Haleluya.